ni deei li di goli na bɔŋɔ domi dabisi bihi n-ŋɔ n-ku pahi di zuɣu. So amaa ti ni sa chaŋ nti mali tiŋgbani maa ka kuli maa na, yuŋ maa n-sa nya yɛla pam. Kpiimba sa kamana n-sa wum kam n-sa nya kam. To, saɣisigu mi din kuli beni n-kuli pun be kurimbuni tindaan shɛba ban gari maa, din kuli nyɛ shɛm kuli nyɛla ti ya ŋɔ tiŋgbani ni je yɛtɔɣ shɛŋa ni din bɔri yɛtɔɣ shɛŋa. Din mi kuli kpɛm di ni zaasa kuli nyɛla paɣa ŋun dii dɔɣi jahi. Shihiri woligila yino nti ti buɣili bee ka di zaŋ bɛ zaa nti ti buɣili. Tindaan shɛba ban gari maa zaa bɛ ni gbubi li shɛm m-bala domi tiŋgbani ŋɔ nyɛla dee paɣiba ni dabba n-diri li. Paɣa yi di nti yi, doo n-yɛn di. Tiŋgbani ŋɔ ni chani shɛm m-bala. Di zuɣu di zalisi ni di yɛlikpihira ni nyɛ shɛŋa m-bala ka tiŋgbani ŋɔ gbuba. M ba Tindana, Ɛɛn! Naa n-deei suhigu. To. Doo nyin ni di maa ku tooi taɣi taɣi. N taɣi kali maa. N taɣi ya ŋɔ kali maa. Oi! Wa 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 putaali. Tiɛ! Yisima, yisima, yisima. Yiɣisima, yiɣisima. Yiɣisima. Yawa yiɣisima. Chamiya. Tir! Mani azima man yɛn taɣi ya ŋɔ kali. Man gba ku tooi birigi ya ŋɔ zali. Nagula, abba, pɔri ka musa bia maa shɛm maa. N bɔri so bɔhi ŋɔ baanjira asibili yin zaa ka shɛba kamina chaŋ ti tooi kom na ti paɣi ŋmana maa ŋan taɣi maa n-shɛli kabili n-ʒi duu maa ni maa ka a chaŋ ti kpalim be mɔɣu ni eh bɔla n-tahi li a na. Hey! Lihi maa zuɣu ni. Ka pindi lala a ku nya a zab piɛla n-yili ŋɔ bia ŋɔ maa zuɣu. Mani. Nyini. To m bɔrimi ni m baŋ sa ka a baŋ ni n ni ʒiya ŋɔ maa, nabipuɣimbila n-nyɛ ma ka m be a yili ŋɔ maa, ka ninvuɣ chaachaa n-nyɛ ma ka m be a dundɔŋ ŋɔ ni maa, ka m piriŋga ka o tom dirila tiŋ muni n-nyɛ naa. Dinzuɣu yaa, di yɛma ni n ku nya zab piɛla a dundɔŋ, a dundɔŋ ŋɔ di nyɛ dibali la. Chaŋ ti nya m piriŋga maa yili maa ni n-chaŋ ti nya o ni gbibi tin shɛli maa, ka tin chaachaa ka o gbibi. N yi yi a nuu ni, a ni di wahala. Baŋ ni man biɛri ka a nya nir kpɛri mɔɣu maa ni maa, ka nya tɔhi maa gɔri mɔɣu ŋɔ ni a yobu maa. N suhu yi je, a ku lan kpe ya ŋɔ mɔɣu maa ni ti go. M mali lala yiko, man sa n-ʒe, ka a yɛn niŋ ma la shiri, nyin buɣisim ka nya. N bɛ n sɔŋ ka n di zaŋ ma labisi n zaŋ ma chaŋ ti ti n nira ka n di ti n so ni bɛ ni diri wahala shɛm maa. Di chɛ wula ka o kana ti do. Tai! Wula, ŋɔ dɔɣi maa yaa yiɣisi ma. A ko n-naai kana. Oi! So so mi ka yɔma bo. A nyɛ din kana shɛm ŋɔ yaa, yi mi ka ti ni yi mɔɣu maa polo kunna ti niŋdila yuma nti paai yaŋa. Yi mi di ni niŋ shɛm maa, zaawuni dibu n-nyɛ ti ni paai ti ŋɔ. Zaawuni dibu. Oi! Ti bi baŋ dim maa, a yaa kahigi ti mi. Wula ka o hankali ni, ha? Oi! A ni neeya o. Niŋ zuɣu, ʒi. O ni neeya pam. Ai! A yɛn ti yɛn niŋ shɛm yaa, chɛ ka n niŋ tuuli. To ma nyɛ ni vo m-bo. Nyama, ni na ku guhi ma. Ah, zana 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 paai suhu. Man ka yi ni chaŋ tooni. A nyɛ o, ti ni nyɛ o la, ku chɛ ka n lahi chaŋ tooni ti niŋ. Niriba zaŋ la yɛŋgoliŋ maa na, yi di mi yɛn niŋ shɛm n-nyɛ bɛ ni di. Chɛli mi, niriba ayi maa mi zabiri di zuɣu. Chɛli ka n chaŋ. N chaŋ ya. Ka n ku niŋ fɛns. N chaŋ ya. Nyama, nyama, nyama. Zaa jɛrim ki ʒiya tɔɣisiri maa. Doro mali nira ka n ban ti ʒiya vaai chɛ ka yi niŋ bɔmbɔ ka yi yɛn niŋ. Bia zaŋ o nuu suhi ka n bi ŋme o n ko ŋme o mi pili kpe n ŋme o nimbila ka zaŋ nua n taɣili n zaŋli wuhi o. So shihimi ka o nya. A bɛ niŋ. Nyamiya niŋ. Ya so shihimi ka o nya. Doo, o niŋ tuuli. To ni paɣ yi ka tuuli. Nabi. Mama di pun yi tuuli. To niŋ niŋ tuuli. Maa ka n dee gbuba. Ai, di saɣaya. Wula? Naawuni zuɣu. A niŋ a nia pam gari zani. Doo, a ni yɛli shɛm maa yɛma ŋuna a pala ti daa ti daa laasabu maa pam. Doro mali nira ka yɛn ti vuri ni Naawuni zuɣu. N ŋɔ yaa wumma ti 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 chɛl o ka pala ti yɛn niŋ la yuli maa Naawuni ti zaa mi o ba. Ti mi o ba ni nyɛ so ti ti na Naawuni zuɣu ka biɛfu ka o yɛn ti ti yɛlli. Vamiya. O mi ŋun? Di yuya ai di yuya kaman nyɛbu nɔ dini n-chaŋ ka chɛ vamiya. Yi vara vamiya. Ka nyɛ ni niŋ tuuli maa. Mani yi va yi vara n ku niŋ na. Oi afa vamiya. N lala n daa ti tari ma. Ma bi bɔri. Vamiya. Di yuya ka nyɛbu nɔ niŋ ka chɛ n bahi. Naawuni nyɛ ka shɛba yi san ka di ku yi. N zo bin larim ni ŋɔ. Ma, n ku yɛlimi, n ka yaa n-nyɛli bee ka kinkansi n-nyɛ man bi bɔra ka fɔsi nya a ni daa ŋme kɔbiri na ti ʒiya shɛm ŋɔ maa, a ni nya o, yɔŋɔnim yi shiri ku wum ni n kula, n ni tooi lan yɛli bahi maŋa bee n ni tooi lan chaŋ kuliga. M ma ku yɛlimi, Man bi bɔri yɛtɔɣa, a ni nyam kpari shɛli a ni daŋ ku ye m binkpari chɛri ŋɔ la, ka a daa zaŋ li niŋ lala ka baa n-gbaagi a nyaaŋa maa n-kana ni ni yɛn bɔri ma wula? M ma ku yɛlimi, Man bi bɔr o. M ma ka ni yɛri ka a bi yɛr o ka shini ŋɔ, nyam yɛtɔɣa yoli, man bi bɔr o. Pahim suɣulo. M ba naa zo. Pahim suɣulo. Tindaŋ ŋun daa yi kuna, ti min o ni ʒini, ti ni baŋ ti ni yɛn gbaai shɛm, ka a leei labina, ka yɛla maa mali. To, n wumya, to amaa pɔi ka mi ti yɛn ŋmaligi. Yawa, a yɛli ni a bi bɔri ma. Ah, ma ka yaa nyɛli ka a bɔri ma di, m bɔra ka a taai m bahi zuɣu la. Ya ŋɔ yaa, yɛri ka taai ni kuli. Amaa din lee beni, man ni di kana dali shɛli zuɣu maa, dama a yɛlimi ni a bi bɔri ma. Man kpaŋ maŋa n-di yɛn yihi ya yɛli ni, dama man ni kuli lihi ya ŋɔ maa zaa, man yaɣa n-di pun yɛn ʒi a kuli. A pun bi viɛla, nyama nyin tom bi wɔɣa, nyin tom bi bara. Ni man ni kuli lihi ŋɔ maa, a je pun lihi ŋmani paɣa. Di zuɣu man di yɛn yihi ya yɛli ni, to, man ni yɛri ŋɔ amaa man ni kuli Naawuni ni ti yɔɣi. Amaa naa zoya, nyini bi yɛli a kam na a ka lan tubu na, ka yɛli ni a kam ni a bɔrila m bia maa, man tubu ka a lee ku kana ŋɔ. Ma a nyɛbi o, a nyɛbi o. Pahi n suɣili o yaawɔ. M ba Tindan ni kana, yɛla maa ni nyɛ dooshee. Kpɛm duu, kpɛm duu yaa, mali n duu maa ka n kana. Oi, yɛtɔɣa bɔ ka daa zo ti yɛli ma la? N chaŋ n tum n tuuni. Nasara ma ŋɔ o suhu maa bi mahiya. Ai! Man shɛba ni be shɛm maa, paɣaba maa shɛba beni bɛ jɛmi ni kaman a ʒi sambani ni ka booni o bia. Ni o ma mali halli pam ni o bo ti ni o naan zuɣu o ni di daa di o ma napaɣa maa. Napaɣaba maa shɛba beni bɛ jɛmi kaman gba a za sambani ni ka booni o bia, a za sambani ni ka booni o gba niŋ o saɣili. Amaa n kpahi n ŋɔ tiŋ chani ka a je din chɛ ka a yɛli a ma mali halli. Ai, a naan tahi a naan di tahim a naan di tahim ma ka chɛ o gba o gba ni nui nyɛ ti maa saa bi nyɛ ti ka ti nui kpɛma kpɛ shɛli amma saa mi To ma din ka n pun yɛri maa ma ŋɔ saha shɛli ma ŋun paɣasarili ku zani n yɛri o mi chɛ ka n kpɛna a yiŋa o yɛma ni n ti kpɛna to ŋun bee n kana a yiŋ gba balle n ti kpɛna lala n nyɛ mani Di yɛlimaŋli ku bɔŋɔ ka ti chaŋ ʒishee ha bee ti ku paai ʒishee bee ti amaa ʒishee nim maa Ʒishee nim maa bi damdila niriba saha shɛli bɛni a mi zunzuli maa bi ni tooi ku dam a damdi shɛli ka a suhu yaɣisi. Ma zunzuli ma jɛri o bala maa a yi yuuni o shɛm a bi nya o ni be shɛm. Ka a sahi ka o lu shee zuɣu o ni be biɛɣu shɛli ni ka a ti chaŋ bee? Ti chama ka n zaŋ labina. Ka chɛ Ʒili m-bɔŋɔ bee yɛlimaŋli? A daa bi yɛli ma ni bɛ yi lan bini. Bini ŋɔ zuɣu ka n daa yi bia ŋɔ yɛli ni bɛ ka la. O ni be doli shɛli maa bɛ ni o ku nyɛ bia pam ko hali kpe. Bɛ ka la. A daa fulo a bɔri nyin bilim mo. Nyin ku bilim mo tiŋgbani ni. Eh, tindana a yɛ ni kaŋ maa na yɛlimaŋli man bu kali wa n bɔŋ yɛltɔɣa yi kɔŋ yɛlibu ya ŋɔ man nyɛ ninvuɣu so ŋun yɛn yɛlli yɛltɔɣa shɛli din bɛni nayili n yɛrila ŋaŋi nasara o bari ni ŋɔ maa di zuɣu n tahi ma na domi ya ŋɔ tindaan shɛba ban pun kpi n gari ka bihi nyɛ ti ka bi gbubi zuli ŋɔ paɣa bee bia ka barigi yi ku gbaai so ka ya ŋɔ tindana ka o nambuɣili mɔɣu ti o ka o su o kpaŋdimi ka wuya kaman ŋahiŋahi ka o gba doro dama ni kpinkpihi bee o yirigirimi zuŋɔ goli m-bala Tindana din ka a niŋ. Ai, a bi bɔhi tiŋ naa. Ni bo? Mɔduuri anahi m-bala. Mɔduuri anahi ka n kpari ka bi su o. Ɛɛ, din ŋun yaa tindana, di yi nyɛ lala ŋun ŋuna a zuliya maa bɛ daa gabili n-gbaagi maa. Zuliya maa kɔrinfɔhi be di gbaabu ni. Bɛ daa tummi n-gbaagi a zuliya maa. Domi di ni nyɛla zuliya ŋɔ kali gbaabu ka bɛ gbaagi a. A naan ku su nasara mɔduɣuri paai dibanahi, mɔduɣu yiŋga nasara din nyɛ alaafee. To di zuɣu man ni kaŋ maa na, eh, man bu ka wa mɔ ni kaŋ maa na yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti a ka ŋmaligi kpe. Tuuli, nasara ŋun dee yi bi yiɣisi ka kpalimi laa barigi ŋɔ maa ni, a nya zuli ŋɔ, eh, ni zipiligu maa ni jaangbee ŋɔ ni piligili. Nasara yi ti asiba wuntaŋ ni ka a ti deei zuli maa ni zipiligu ŋɔ maa ni jaangbee maa ka chɛ a la, n-nyɛ ŋun yɛn bɔhi ya ŋɔ. A ŋɔ yo ni niŋ a laa? Ai, Wambɔŋdoo, a lahi yɛli yaɣi. Oi, a yɛli yaɣi. Ai, nyama! Oi! Tindana ni yɛli maa ka a bi fo ni bɔ pam. Oi! A niŋda ni bɔ pam ka kuli. Wambɔŋdoo! Mani yɛli maa, ni bɔ n kɔŋ bu n saba ninni ka tom yihi nɛma maa kuli, n-nyɛ ŋun yɛn bɔhi. Ɛɛ, ka man yɛn ti di a nyɛvili. Ŋuni? A ku tooi di man nyɛvili. Ka man Yaa yɛn ku ti di a tooi di man nyɛvili, Ka tindana. mani, ka mani. Ŋun yuun ma ka tira ta diraba kurili ŋɔ, Ŋun di yɛn ma viɛnyɛliŋga. To chɛ ma. To ʒiya ka nasara ka o kpalim ka a nya o bari ŋɔ ni, a ni baŋ binshɛɣu din nyɛ ma. Ŋun yɛn ti di a nyɛvili Dini beni. m-baŋ ŋɔ a ti di nyɛ yiŋɔ nima, ti di sula yiŋɔ. Bɔhima man karimba a zuɣu ka yiŋɔ lan boli ma na ti ti ma nam ka n zaɣisi. labisi ka gbubi n bukali waambɔŋ. Man karimbaani zuɣu yi ni be nayili n-nyɛ nanima, ka yɛlimaŋ zaa ka yi ku tooi yɛli li ka ŋubiri gubiɛri maa, man ŋun a ti ni ku ŋubi gubiɛri ti daŋ ni. Lihi ma viɛnyɛliŋga. Lihi ma ka n chaŋ ka a lihi ma viɛnyɛliŋga, ka vihi n daŋ viɛnyɛliŋga, ti ni na ʒini di vi. Oi! Bukali waambɔŋ bee bukali waambɔŋ? Oi! Man ka a kana ti yɛli a yubu ka kuna. Tiŋ bia n-nyɛ ma yaŋɔ ka sana. Tiŋ bia n-nyɛ ma. Hee cha! Naawuni gaafara. Zuli ŋɔ, ka naɣila ka m banim tooni ka n kpuɣi li, ka naɣila ka m manim tooni ka n kpuɣi li, n yaannim ni gbibi li ti ma, ka naɣila ka n dahalali n-nyɛ li. Alizan shɛli ka a ti di ŋɔ, oi, bukali waa m-bɔŋɔ. Tɔ di viɛla. Eeh. Ka dɔri shɛli gba kana ti gbaai o ka ti bi baŋ dɔro maa ni yina luɣ shɛli polo. N daa kuli ʒimi ka bɛ kana ti yɛli m be a bi kali waa m-bɔŋɔ ni o yirigirila yuŋyuŋ nti lan tim na ni di zaŋmi niŋ o kaman kpili n-kpihi maa Naawuni zuɣu ooi nambɔɣu maa yaɣiya. A ka ŋɔ mi nyɛ dini zuŋɔ paɣasara maa n ŋɔ nachimbili so ka o tu ka o niŋ o laa maa ka ŋɔ mi nyɛ dini ka a ti ku chaɣ ti kana ti kpalim za luɣ yini lala Yɛtɔɣa bɔɣa ni ti shɛm maa. Ai miri ka a ti pala n yɛli la n yi da ŋmahingi m bala eh ku miri ka a ti pala n yɛli la. A bi mali bidɔɣiri n-nyɛ a. Bidɔɣiri kam ku tooi nyɛ kaman bidɔɣiri kam ku tooi nyɛ o ni chani chandi shɛli ŋɔ ka ku fabili o zuɣu. A bi mali a ni yɛli shɛm maa di lan yɛli lala. Aʒimaria. Naa zuɣu a bi chɛ a ni suhu paligi. A bi chɛ ka n suhu paligi. N je a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa. Miri ka a ti lan yɛli lala yɛltɔɣa. Ai, ti kul ni yɛli li ka yi ŋɔ ti ni yɛli li. Bɔmbɔŋɔ Ti ku tooi nya ya maa ŋɔ ka chɛ li. Ti kul ni yɛli li ka yi ŋɔ A ti bi ni yɛli mali. li. Chɛli a yɛltɔɣa Ai, maa yi yɛlibu, a yɛli bi mali. Yɛri maa yaaya. Nyin ni nya a piligu maa, a nya a bahigu. Eh? Pahim suɣilo di lan garigi. O di lan garigi maa ka di nyɛla yin yɛri ka n ti bee? Yi nim n-chibili n di pun ʒimi dirila a tuuba. Ka a ni bi tooi mali. Katari. Katari. Wula shi ka lee she shɛm maa? Ka shɛ ka yina ti baɣaya ŋɔ? Alaafee? Amariya? Sanjee! Sanjee! Naa! Naa. Wula shi ka bia ŋɔ lee ʒi shɛm? O ʒini la o daa nia ʒiya. O ninvuɣ biɛri ʒii ka o ʒiya, dɔn bi nya binshɛɣu din muɣis o dundɔŋ ŋɔ ni. Bɛ boli muɣis o. Bɔhimi ŋuni n-ʒiya ŋɔ. Bia maa n-yɛla binshɛɣu n-jɛri binshɛɣu din damdi bia maa. Bɛ mi yɛla bia maa yɛtɔɣa. Bia ŋɔ maa nyɛla baɣa yuli zaŋ ti ma, ka n yɛra bia ŋɔ maa yɛtɔɣa. Bɛ mi yɛra sahakam, ka ba niŋsim bala ka a ni o ku yɛna ti baɣi shɛm maa. M ba Tɔha, ka daa yɛn zaŋ ma mi taɣi bia ŋɔ bee? Yaa yɛn zaŋ ma mi n-taɣi bia ŋɔ bee o? M ba, ya n baŋ a, m baŋ a chandi, ka baŋ bia maa chandi. Tɔ amaa nyini ni bia maa, m mini ya m-bala yili ŋɔ, n nya ya tuma, yi ni baŋ ti, n ni baŋ ti ni yɛn niŋ tab shɛm dundɔŋ ŋɔ, amaa yi. Balima, a nya zuŋɔ dabisili ŋɔ, saɣisi doli yi ti paai tariga, kpunkpanjuhi yɛn to taba. A wumya? Zuŋɔ maa pahila naŋgbanvoya ata ni yɛla yɛtɔɣili ŋɔ maa. Zuŋɔ mi m be n-yɛli ka zaŋ bahi n nayili ka n kpɛri maa. M bi bɔri ni n kpe nayili m-paana ka a ʒiya. A ni ʒi shɛli ŋɔ din ku tiliga. Man n-diri ya ŋɔ duli nayili. Ka n diri ya ŋɔ duli lan yili ŋɔ maa, ka n ni bɔh a zuŋɔ yuma a la m-bala. Pa a ni na ʒi n-nyɛla galli ka di zaŋ poli n-ka zuu bɛ di ti yɛri pa gbaŋ. Hal a di kul dɔɣila bipuɣimbihi ti ma gba, bɛ naan ti n ti zobihi naan ti zaŋ bɛ bia tabili n-kumdali ka o lee leei pa kpaŋ. Nyin bi dɔɣimi gba balee o ti nyɛ eh bipuɣimbila bee bidibbila. To di zuɣu di suɣiro m-bali ma yuui pam kahi maa nɛma eh n nyɛla dayimbiya m bi bo di bi wum m mina yɛltɔɣa ka bali ma yɛltɔɣa n-nyɛli man bi bɔri m mina yɛltɔɣa. M bi ya a nyin bi tiɣi ma a yi niŋ wula dɔɣi bia ti ma a nyin bi tiɣi ma. A ni wa ɛɛ duli la yili maa nyini n-yɛn yihi kparigu maa bee wula ka a yɛn boli ma n-yu dɔɣirili? Oo duli la yili maa di bi simsi ma nyin sani. Chɛŋgɔra maa ka a yɛn boli ma. Tum taali zom Naawuni, a mi ni lan ka so, nyini n-nyɛ n so. Oo man chɛ a ni nambɔɣu fa ma ka n ti kpi n-di vi bɛ o. Gbubi ma Naawuni zuɣu, ka a yi chɛ ma, ya bɔ ka n yɛn chaŋ ti kpe? Ɛɛ, chamiya, di pa shɛli a pala n daliri, Naawuni ni yihi a daliri puuni ka a dɔɣi. Ɛɛ, n gba ni bo paɣa ni dɔɣi, amaa n guba n-ti kpi, ka di nyɛla bɛ yɛn tɔhi mi mali n kuli, n ku niŋ li zuŋɔ, n ku niŋ li biɛɣuni, ka daŋ ti yɛn tɔhi bihi ni bɛ ʒili n gbaŋ mini pa, n ʒili n gbaŋ, pa kpaŋ mini gbaŋ lan zaa kani, ka di nyɛla bɛ daŋ yɛn tɔhi bihi m-mali n kuli, n ku niŋ li a. Di zuɣu dayili ka n chani maa. M bi bɔri ni n kpɛra, m bi kuli bi bɔri ni so wum ti damli n jɛli n kpɛna paaga yili. N lahi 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 nyɛla n daantari maa. Man yɛla yɛn ti ŋɔ m pahiri di buta di ka balima din yɛn tiliga. A wum ya bɛ o? Naawuni gbubi ma Naawuni zuɣu n-niŋ ka ba n-niŋ ka ma a chɛ ba zali kpe ŋɔ wula yɛn lihi ma Ka m bɔhi a yaa, a yɛn kpibigi zuɣu ka daa man gbubi a nti kpi n-di vi bɛ o? Zom Naawuni. Man Dagbaŋ bilisi yaaŋa ka n Zom dim na. Naawuni suhiri a mi. Gbubi ma Naawuni zuɣu zom Naawuni Nayili ka n suhiri chani. a mi. Wai ti ma Naawuni, ŋun ma ni yɛn kpe shɛli lan ka ba, lan ka ma. Nyini m-ba dunia ti nyɛ yidana, nyini kpalim m-ba, nyini kpalim m-ba. Ka n zaŋ maa ti shee shɛli ŋɔ n pumdila yili ŋɔ bee n pumdila ya ŋɔ. fariya. Bini ŋɔ n-ku wumdi mi, man na bi kpɛna saɣisigu ŋɔ maa. Ka di ŋ-ŋɔ maa ka di kul niŋ ma maa. Eh, o ni ŋun ni na maa ŋɔ. Ka yi bi kpuɣi o ka o paai so ka yi kɔŋko n-ku be yɛli. Hoi! Saachi kana yaa n chaŋ ti nya m ba Saachi kana ni n kpɛna yaa n chaŋ ti nya m ba sani n bo kpɛm shee n yɛli ŋɔ maa sɔŋ domi Dagbaŋ mi ya ni ni sali binyɛri o zuɣu ni zab piɛlli yinim ban yɛli ŋɔ maa yi ni yɛn chɛ ka o baŋ ni kpam ni gbaai o ti yiɣisi zani sɔŋ sayichi yɛtɔɣa ŋɔ maa maa yi mihila diɛma diɛma zuɣu ni chaŋ ti nya m ba wulana ka ti boli kpɛm shee ka o kana ti n go garibu ŋɔ maa. To amaa m bi yɛli ni yɛli sayichi kuli yɛlimi o ni n kana ka o kani yaa ka n chaŋ ti birigi m ba wulana m mini m ba wulana go garigu m-pa bo ŋɔ maa. Hoi! Bɛ kpiriba. Chɛli kumsi, Naawuni ni ti so bia. Ɛ napaɣa, man di yɛn sɔŋ ya ka o paai duu. Laabi o. Napaɣa. Gbibi ya yaa ka n chaŋ ya wulana. Gbibi ya ka n chaŋ ya wulana. N kanna. Ban yino ŋɔ sanzali buli n zani Alaafee ka nasara kana maa o ku kpɛmina ti zaŋ o nuu kabila sɔŋ doo maa ni be shɛm maa o yina chana ni o tabi ka gaŋ Muna nasara o doro maa Doro maa ŋmanila bɛ ni yi be chuɣu ni ka bɛ zaŋ bin yooi a. A yi bi yooi li a ku tooi baŋ di viɛla. Di zuɣu ka Dagbamba yɛli ni nir ku tooi zaŋ o nini n-yuli ʒiɛri ni ka baŋ yɛli kara ni shee a suhu ni muɣisi. Doro maa dini nyɛ kpini kpihi m-bala. Man bu kali wa mɔŋ naan tibili. Domi n yabila tibiri li mi ka tibiri darimi. Di zuɣu ni doli n doli nasara doro maa hali hali mini tindani daa ti zabili di zabili ta chaŋ ti lirila tindana. Di zuɣu hali n daa yɛli tindana yɛli nasara ŋun dee yi bi yiɣisi o doro ŋɔ ni yɛli ni bob pam ka deei zuli maa yɛli domi n ku saɣi zaŋ ŋahim n taɣi yiŋ o bɔɣa bee n taɣi tindaan zuli ka wula ka ŋun yɛn di tindaan maa ka doro ka ti chahi lu man yiŋa ka kɔŋ tibu n paɣa nasara zaŋ sɔro di kuhura Naawuni bɛ suŋ n san chaŋ ku sɔɣi n ti nyɛ labisoro ni Tila ŋuni yi polo a na ŋuna o tibi dɔriti din gari ŋɔ na bi taami na bi taami wen bɛ bɛ ti taai n yɛn gbahi galinsi mini nɔsi nyahi yɛltɔɣa ni a ni paŋ ŋun daa ti yɛli mani na bi taami bi mi ma ai Dagbaŋ so m-beni ka o mi ma ka ŋahiŋ gbaai doro zuŋɔ chani yuuni Tombɔŋ ŋuna ni man dee nimli ni pala ka nintam shɛli yina a ninni ŋɔ nintam ku lan yina a ninni a ni kpaŋ ma. Ka daa yiŋ o ka a yina ka di yɛli ka di ŋmanila tiŋkpan shɛli ka a yina maa. Ka daa ti ni tooi kpe ka n ti nya a laamba ŋɔ. M ma na kani m ma gom, m baaba mi yiya. Ka bɔndali ka n yɛn kana ka bi beni? Dali ka m ma ŋun yɛn kana. Dali? Ni saa lahiri dali m-bala maa. To din ŋuna ni di chaŋ di yi nyɛ shɛlikam, Naawuni yi paai ti dindali maa ni labina. Din maa chaŋ nyɛ shɛli ti a kaya. Ai di saha. Ai haba labimina. Labimina. Yinim nyɛ yɛli chɛliya ka di zuŋɔ ka di zani piligu ni bahigu mi mi ki kaman ki sala lahi kpe n-nyɛ ma yi mi mi lahi bi ni yɛri ka yi niŋ kaman palisi n-nyɛ ya yi bi wumdi ni yɛri shɛm maa a yi ka zo a ka zo wuɣim ni a ti kpi bɛn chɛ a mi sɔŋ a yi ku ka zo ka kpi bɛn zaŋ a mi sɔɣi a yi lahi mali zo ka kpi bɛn zaŋ a mi sɔɣi ka wula di yi ku nyɛ kpamli ka yi kpe dunia di yi ku lahi nyɛ binshɛɣu ka yi ku maai ba binshɛɣu Ka wula ka yi yɛn ʒiya kaman yɛtɔɣa ka di be n noya ni? Chɛliya ka di zani piligu ni yi paɣibu. Yi wumya? Saha kam yi ʒiya yi man yɛtɔɣa ti ya. Yi taɣili n daa kalli laɣiri chaŋ ti da doro maa yo. Ŋun lee be dunia ka doro bi paar o. Di lihiri ma la, di chɛ ka n yɛri ka di lihiri ma. N daa bi kali laɣiri chaŋ ti da doro maa. A yi ka zo, di bi wuhi ni a yi ti kpi bɛ n-chɛ a mi sɔŋ. Bee a yi ka zo, wuhimi ni a yɛn yila dunia, di lan kpe n-yɛn yɛla ni. Ninsal ni bi gaŋ di zuɣu ka chɛ ka yi bibili kpee n-nyɛ ma. Chɛliya ka n yɛli ya ka di kul shee yi kpi ma. Yɛn bɔri ni shiiji so yaagi o noli ŋun baŋ ni paɣa n-nyɛ o ka ni nyɛ paɣa ʒiɛŋ ŋun yaami o noli shiiji nim ŋɔ bɛn kpi so ku wuhi ma o noli so ku kɔhim ma ka n ku labina nti ku yu o tabi paɣa shiiji bihi bɛn kpi ma n ni nyɛ tiligi ni n nyɛ baɣa bɛn kpi ma. Nyini ka o yɛri ma ka chɛ ma ni ʒi ŋɔ mi ka o ku tooi yɛli ma ni bee ka laa ka chɛ o ku yɛli ma ni ma mini o yɛn vami di zuɣu nyini ka o yɛri ma. Ma o na bi gari o na bi chaŋ a ni bɔri ma ni tooi boli o labina ka yi ti va ka ŋun jɛ hali a ni bɔri gba man bee ya yaa paŋ ma namda maa n ku yɛn zaŋ n namda n-chaŋ ti boli o labisina. A ni tom so ka o ŋmaligi naai gba ka a ʒiya yɛri shɛm maa, o ni zaya saha shɛli maa n-di tu ni a yɛl o, ka yi di gɔɣi taba ka baɣi taba maa malila yaa. Di zaŋ ya o nyinyiɣu nyima, o ni tuui ma ka ŋmaligi maa ŋun nyinyiɣu ka ti yɛn zaŋ, ma ti bi niŋ shɛli, ti mi ma ti so bi niŋ shɛli. A ku yɛl o yaa, o ku labina yɛn chami ka a mini o va va pɔi ka ti naan va. A mini o ku va fa, a mini o yɛn va ka ti mi yɛl o, a mini o yɛn va, a mini o ku va. Ti ku va. Ma mini o vam ka o luɣi ma. Bee zoro ni. Ya mi Ma mini o yɛn vam, a mini o yɛn vam ka o gba mi va. Zoro, a ku yɛl o, a mini o yɛn va pɔi ka ma mini o naan va. Ai, ma kama ma mini o bee va shɛli. Nasara n pɔŋɔ maa mi n mina biɛhigu maa din paai nuuni mini ti paai shɛm maa di pa tu ni n yina polo ti bɔhi bee wula Bravo. Okay. Ni waati n ku yɛn niŋ shɛm a ni yɛla a niriba maa. So n gba ni kuli ni yɛli m ba ka o ti ni gbaai dabisili. N kana ni gbaai dabisili labina so ka m mina ka o kpɛna n yɛli ok di niŋ nyaɣisim pam ka miri ma na ka nasara. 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 Afa, afa ba soma soma. Wula. Bin bin yɛra mo wa. Naawuni zuɣu di ti ku yi so ka o nyɛ bin fom. Ka o nyɛ bin fom. Dandan gafara ya. Eh, ulana. Eh. Eh, oi. To. Na. Na wula. Na. Na ka soli bɛ wula. Na. Na. Na ba wula. Na. Yan bɛ wula. Na. Na gbɔbɔ. Na. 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 Oi. To. De tindana alaafee. Aba. To yɛma mi chani mi ni de kpɛma. To m mi ni o chani o daliri bi yila shɛli pahila dee din niŋ ka n na yi nasara. To o dooni n yirigiri yirigi shɛla ka di naan lan tom niŋ o ka dee din kpɛhi. Ma pirinla laa maa zuɣu di gaani o gom. Ka dindema. To ka o be gogaligu puuni. To yɛlimaŋli ka dee naa daa dee yɛli ni di tu ni ti bo soli ka di dee di zaŋ kpɛm na ka o ti lihi niŋgbuna maa zuɣu ka gbaai lala bia maa. To yɛlimaŋli sɔhi maa ka dee kpɛm maa sa paai. Yɛlimaŋli o mi sa bi daŋ paabu na. Yi biɛɣu ŋɔ maa ka yɛn yɛli dee di tu ni ti chaŋ nayili. Achiika ka naa maŋmaŋ ti baŋ ni o shiri paana, dama o wum tibili paag o ni o paana. M mi ku tooi zaŋ o chaŋ ŋɔ maa ka nyɛ ti da ka a bi mi yɛtɔɣa maa zuɣu. A gbaai la a mi? To di zuɣu n-nyɛ yɛn n zaŋ o na nti ka m mi o naan paai. Di niŋ din tu kamaata. To. Yaba ti daba ayi. Naawuni ni sɔŋ. Naawuni ni sɔŋ. Wula di viɛla to din tuhi ka a deei a niŋ maa. To laa nya. Di ŋɔ deei yiɣisi m-pahi o lan zuɣu ka yi deei yi chaŋ na yili. Di ŋɔ mini tali naa dii deei. A mini o deei. Di ŋɔ din niŋ di di viɛli zaa. Di viɛli zaa. Yi chaŋ yi puhi deei dundɔŋ maa. Puya. Naawuni sɔŋ. Di ŋɔ di nyɛ shɛli kam. Naawuni yihi ti laa. Naa puri naa zo naa puri o ba pira naa ni mi jɛlinsi naa naa puri maa karigu kpɛma naa ni naa soli naa jɛlinsi naa na to naa naa ba pira to naa ŋun naa gbana dahali barika To di sa niŋ ka di kpɛm maa paana n ti do n yiɣisi n yɛ biɛɣu ŋɔ maa o yɛlimaŋli ka o yɛn niŋ dee n zaŋ o na ka o ti puhi ka nyɛ ningbuna maa la ni nyɛ shɛm dizuɣu ka n yɛ biɛɣu ŋɔ maa zaŋ o dee n kpɛ a ŋɔ maa na dizuɣu ti ni ku kana ni yɛltɔɣa shɛli zuɣu n bala naa Oo ai tindan sani ka ti ku yi ka zaŋ n balli ŋɔ maa dom ti kanna ti zaŋ o doli ni n ti puhi tindani ka yɛl o kpɛm maa yɛla ni o ni kana ni daliri shɛli zuɣu di zuɣu ni hali ni gba ka ti paai dee tali naa ŋuna ka m mini o zaa ti dee Tindan yɛn nim pahi ka di kana ti kana ti dee n puhiya di zuɣu ka Di zuɣu naa n bala naa Di ŋɔ yi ni kpe bi be duu n tam pali ŋɔ maa ka di ku niŋ o lala ka bi lan zaŋ o kpe duu ka bi lan zaŋ o kpe ka o ti nyu To ka dindina yaba ni soli biɛni ni ti ni tooi kpɛ ka a ti nyu Din ŋuna m ba ti kpɛm ama ŋun kpɛm Yɛn ti zaŋ kpɛm maa kpɛ ha ko. Yaa mi ŋun yɛn zaŋ kpɛm maa kpɛ laa ka n bɔhi ŋɔ. M ba wula m mina maa m mina n zaŋ o. To ʒini ma m mina n zaŋ o na amaa pa m mina n lahi zaŋ o kpɛ ʒini ma. O kpɛmiya di saɣi m ba wula. A di ku gɔn chɛ nyuri dam yiri ŋɔ maa ka bi kana ni bi ti a shili tuma n bala ka chɛ chɛ ti tum lala chɛ n nyɛ yina ti zaŋ moli ti gili n kɔhi ti gili ŋɔ chima ka ni bɛ shɛm a gba ni bɛ shɛm ka chɛla dam ka chɛla dam ti paai nyɛma daadam nyɛ yina Ti toosi nim bala ti na ka ti mi a yiŋɔ di kpɛriti ti yaɣara. Kai maman Kubaya. Yaba dɔɣi baya bɛ darimi. Darimi. Bawlana. Yawa. Zaŋ tibili ŋɔ zaŋ ti tiŋ naa ni bɛ daa tuuya dɔri ka zaŋ zali ka di yi biɛɣu ka bɛ kɔŋ nyubu ka kpaai bahi. Dina n-zaŋ ti a chirigu m-mɔŋ o gom ka zan o nimmɔhi. Di zuɣu ŋuni m-mi o doo zuni naɣila o bɔy o doo zuni shee ka yi nimmɔhi ni. Ka deei suhupiɛlli ka di m-bahi o maŋa ka lan bahi o maŋa ni zaŋdi shɛli tiri ya bala. To, n yɛm maa karigu deei kpɛma. A yɛtɔɣa maa ti wumya ka bi wum. Domin din chaɣ n yɛli ya ti wumya ka bi wum ŋɔ maa, a yɛlila yɛtɔɣ muna n-zaŋ ti ti. To dini su ni yɛli ya ti wumya ka bi wum ŋɔ maa. To di zuɣu man naan yu ni a di kahigi ti yɛtɔɣa ŋɔ maa ka ti baŋ din nyɛ shɛm. Domin na ni yɛri ŋɔ maa ka man zuɣu tali naa zuɣu ka chɛ man din mi yɛtɔɣa maa din chaŋ ti lu shɛli. To zuɣu a kahigi ka ban gba ʒi maa ka bɛ baŋ din nyɛ shɛm pahi n zuɣu di naan sɔŋsi ti zaa n-yɛba. M bɔhirila tiŋ naa ni o kpamba pulibu yi puli bɔ n-tu ni di niŋ? Ka wula ka yi puli ka bi mali? N yɛtɔɣa maa ni nyɛ shɛm, bia maa barigu maa baɣa yuli m-bala. Baɣa yuli n-nahindi ma. Baɣa yuli m-be yi ya ŋɔ n-zaya ni yi mali. Yi bi mali li ka zaŋ kpɛm kam na wan dinya ka chaŋ ka o bi nya alaafee. Yin dee yi mali li, ya bee n suhu tim o nyɛla ŋun yɛn yiɣisi zaŋ tibili maa n-zaŋ ti o. Sanjay! Sanjay! Naa! Ŋɔ bɛ wɛ. Ka boli ba. To, Naawuni zaŋ shɛm ti ti m-bala. Dama ma, ma ti bi ʒimi ka yɛn birigi mɔɣu ni ha. To, n ku chanimi mɔri maa ni ha, mɔɣu maa ni ka n ku paai tibihi maa ni ka n ku wum din niŋda. N ku kuhira ka n tɛha ee biɛɣu biɛɣu ŋɔ yaa niŋ maa. To, ka n paai nimaani n ku puɣisi chaŋ, n chaŋ ka di ti ku kuhira ka n kana ka ti nyɛla bia. To ka lihi lihi nimaa sunsuuni maa zaa yɛli pa shɛli ni di nyɛla o mali damdila baanjira ka yuli yuli n bi nyɛ shɛli ka n za za nimaani n gba n bi nyɛ ka lahi ni shɛli bɛ nimaani to ka n kpuɣi n kuna ni ti ti n gbubo n mi ni zaŋ o maa na yɛlimaŋli n zaŋ o na ni ti ti wubisi o n mi bɔri ni a gbubila ashili ashili ni ba yiɣisi ŋɔ paɣaba yi bi chɛ wumbu yi bi chɛ nyihibu di zuɣu n bɔri ni a di gbubila ashili m mini a kɔŋko ni Naawuni ka bia maa sa yiɣisina ka so bi mi ni ka ti bia m-bala di zuɣu ashili ka m bɔri ni a gbubi li. Paɣa m-bala bee doo? Paɣa. O pumpɔŋɔ o yi kpaŋ na n gba ku yɛri ŋun yɛn biligiri kom Yom, a nyɛ kotoora. Man mi ko n-zani la kpe ka ti ti o yuli. Yuli n-ka di yɛn Man ni bɔri ni ti zaŋla karita ti o. Katari maa niŋya di niŋya di sunsuuni ŋɔ kpɛ n ti lee niŋ kom suui Katari Naawuni ni nam nira ka o pa biŋkɔbigu maa, a nya din daa kana shɛm. Mbata. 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 Shɛdabili ŋɔ ka booni a ma dan duri wa a kana ti ti ma yɛlli ŋɔ ka booni ma a ma a wum o yɛla shɛm bɛ o daa wum o yɛla shɛm to chaŋ ti bɔhi a niriba shee dama man mi niriba ni be luɣ shɛli polo n chaŋ ti kaari ba ka kunna amaa nyin ʒi a niriba ni be shɛli shɛba chaŋ ka ti ma yim yili ŋɔ di lan boli ma a ma shee bɛ yoli ŋɔ chɛ ti a ma nyaŋ ŋuni chɛ di lan boli ma ni a ma o yim yili ŋɔ sa ka a nima chaŋ a chandi ka chɛ ma yili ŋɔ man ni chaŋ bɔhi niriba shee man mi niriba ni be shɛli ni ʒiya ŋɔ maa m piringa o nyɛla tiŋ nam ŋuni ka ni ku chɛri o yiŋ dundɔŋ ni ka man yɛn chaŋ ti kpe shee jɛbila hali yuma gba ni nya ka paɣa ka a nya Yisa chaŋ kɔhi a niriba shee ka na ti ma yɛlli ka ʒiya kuhiri niŋdi ma. Nasara. Nyama. Ai. Kamna. Ŋun be man baŋa ka bola ka a ti ni ka a yuli nasara. Ai. Ka yaɣa yina. Nyaba ka n yuli nasara. Ka a yuli nasara la wula? Ai. Amaa n ʒiya maa yaa oo chɛla ma na zaŋ ti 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 ya maa nayili maa nasara a shee ka ŋuni n bala oo ka yaɣa chɛna a ku chɛni wula ka asiba ŋɔ wuri kɔɣa piligibu kaman chani maa ka nyin pun daŋ yibu yi ti puu ŋɔ polo n-chana yaɣa chani ka m bɔhira ka a ni nyin ku chani. La din ŋɔ yɛtɔɣa karim paama maa din ŋuni yaa. Di daa niŋmi ka m mini m ba ni m ma ka ti be tiŋkpan shɛli ka m ba maa daa ti yɛn kpi ka tɛhi wuhi ma ni ka o deei ka o bia n-nyɛ ma ka o daa pihi ma ka kpi ka m ma maa mi gba yɛli ni n deei ni m bom n niriba shee ka karim yina sɔhi zali ka ku be mɔɣu ŋɔ maa ni mi dama ŋɔ m bi mi ni chani shɛm. A be mɔɣu ŋɔ ni? Oi! Di ŋuni yaa, chɛɣu n-zaŋ a kuli yiŋa n-zaŋ a chaŋ nayili nti yɛli naa ni nya a shɛm. Yaa, yɛli ma ka labi na. Tiŋ naa ni ka ŋɔ maa na ka yɛli a yi ni a ta zuɣu n-tahi ŋɔ maa na bipuɣimbil so bɛ ni pihi na ka o ti be a dundɔŋ ŋɔ ni maa Katari. Barikalla, Katari. N-ti zo paɣisa kana yiŋa nti yɛli ma o yɛltɔɣa. Yɛlimaŋli yuŋ maa na hal ka biɛɣu ŋɔ ti neei ni do n-nyɛ bia maa n-gom ni shɛm. Bia maa ŋmarigu maa, bia maa asanzali nira bia bala, ninvuɣ timsili m-bala. Naa, ka n di kana ni n ti yɛl a, Wun a nam dahili barika, ni a ni ʒini a ba niŋgbandi zuɣu shɛm ŋɔ, ka a tum Dagbanli. Eeh! Naa, n tum birichinsi, domin sokam mi ka bilichin yila Dagbaŋ zuɣu na, ka n dee n suhi a dapala nasara yooi sɔri neen shɛŋa maa. Ka a di bo lala nɛma maa kpee n-zaŋ ti katari ka o gba di sɔra, ka a ku gbib o ka ni gbibi a dapali nasara shɛm maa bee wula? Domin n ni yɛli maa yaa tiŋ naa, man mi na ni ʒiya ŋɔ ti kpalinla daŋ. Domin yɛda yi be hal ka nir ti kpaɣi ti zo paɣa niŋ o dundɔŋ ni m-mali o dɔɣiri bihi, ma daŋ kpalimya maa. To di zuɣu naa, a nam dahili barika. Lihim di zuɣu. A nya n kana ti yɛli ma maa, a kamina ti pahi ma maa. Yaa kamina ti pahi ma maa. Tiŋ naa wumna. Dan shɛli bɛ ni pii bia ŋɔ n-kuna n yiŋa. Alaama shɛŋa din niŋdi n dundɔŋ ŋɔ ni, m baŋ ni bia maa aliheri bia m-bala. To zuɣu a ni kana ti yɛli ma maa, di bi niŋ ma saani. Di zuɣu ni lihi di zuɣu. A wumya? Din ŋɔ tiŋ naa man kuli tuma m mali tuma pam yiŋa di zuɣu n kuli tahi ma maa na. To. Naawuni ni sɔŋ gbubbu. Man duu lani ŋɔ yaa n yɛrila m paɣa ŋɔ a ku nya ka o ku be fuhili ka kɔtaasi ni bahi maa ka paɣaba la o je saamba o je saamba. Di ni nyɛ o man yiŋ ka bia ŋɔ di kpi ŋɔ, man paɣa naa yi zab o nyo naa ya ni bia maa man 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 n zaŋ o na ni nti di niŋ tuu direct. Laa ka o be. Ka ku be shɛm maa. Ka yo ŋuna ŋuna ŋun kpuɣi zaɣa ka biɛɣu ni ka n chɛ puni chani ni ka ku doya nuɣu tira ka bibili mi nyɛ. Oi. Din ŋɔ pun yiŋli mi ya. Naa. Wa yɛltɔɣa ka o yɛli ŋɔ n gba ku gbihi di zuɣu ni lihiri di zuɣu ka n gba yiɣisi kpɛ Wa alaafee n yɛn bɔhi bɔhi shɛli ŋɔ Lahiʒibu ka a fa ka baɣa ka timmi ka tari ni kpɛra yili ŋɔ hali ni zuŋɔ lahiʒibu bɔɣili n-nyɛ dundɔŋ ŋɔ ni. Ti bi nya lahiʒibu shɛli. Ti ni ni ku nya shɛli ti ni yi ku diri ti maŋ shɛm bee wula? Ka daa yi bi nya binshɛɣu shɛli dundɔŋ ŋɔ ni? Aai. To paɣa tali m-bala. Ɛɛn, ka tari ni kpɛri dundɔŋ ŋɔ hali ni zuŋɔ. Nasara yi nya ka o doro maa lan luhi o. Oo, nyin naɣiba. Bihi piriba, ban bi lan teei doro maa yɛla gba. A nyin yɛrimi kamani. Kɔi! Hɛki teebu ka a teei. Oo da. Man bi lan gu m-baŋdi dalisi shɛŋa gba bee di daa ku kpali niŋ saha shɛli kam. Yini kuli kpahila. Dama din niŋ hali ni zuŋɔ ayi. Ka ŋun din nyɛ alizini o naan kpe niriba ni. Eh, to ka sachi ti gba baŋ ma maa. Nasara m-bala. Di zuɣu ka bɛ yɛn daa yi nyɛ so bia, nyin zaŋ o leeg a bia maa. Bee a yi nyɛ so bini, nyin chaɣiri di be ka a bini. Ti ni ku suhiri maa, to din chaɣ lala katari maa bee di lala daliri maa di yi ti zuɣu maa. Hii, di zuɣu a yi nya so bini, di tu ni a zaŋ li niŋ a maŋmaŋ bini. Hii. Tasala naa a bi wum samaani kum buu maa ka biɛla a bi yɛn duɣi a ʒimi ni o ti yiɣisina ka a zɔri girigiri n ginda n bɛ saa maa ni duɣuri ka o bura bee o a to ʒiya Kai yi yɛla to pam. Mbawulana. Mbawulana. Tinga. Binshɛɣu. Binshɛɣu. Ee. Wula binshɛɣu. Ŋuni do n dari maa ni maa? N doya wula ŋɔ. Naawuni zuɣu yiɣisim na. To kanna. Ni wula bɛ shɛɣu yini ŋun yaa yi mi ti ku wula. Ŋuni ku doya maa? N doya. Dakpaɣili maa gbuni. Dapaɣa maa lɔŋ ni bɛ. Ee ŋuni ku a bi nya o. Dakpaɣili ŋɔ ni ti shɛli o. Ee. Kanna. Yi ni ti ku fabili yi ni niŋ shɛm. Wai! Bɛ zoola ba! Zoola ba! Wai! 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 O ni daa ka alaafee pumpɔŋɔ pa nya alaafee ka ti nyari alaamu shɛli ya ŋɔ maa dini yɛn wuhi ni bia maa zuɣu biɛɣu la m-bala. Zuɣu bɔla ti yi ti zuɣu shɛm maa dini yɛn wuhi ni bia maa so n-yɛn bala so bini n-ku bala ka a lan zaɣi zaɣi a nini ni shɛm ŋɔ zuɣu nyin bi nya li bee man ni yɛli maa. N zo Naawuni zuɣu m mi na zabili ka a pa bɔri ŋɔ maa. A daa pun lan yɛli ma ni bia maa ni zuɣu biɛɣu la m-bala ni m mi o ni niŋ shɛm ti nya doro maa, ka zuŋɔ ka a lan kana nti bɔri ma vuri. A bɔri, a bɔri, a bɔri. Nyama, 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 zanima, zanima, zani ka n yɛla, zanima, ehe, zanima. Oh, di lan kana, a bi yihi takahi. Di lan kana, a bi yihi takahi. Yaa lan, Ye di chɛ ka a bi yihi takahi. Yaa, di lan kana yino. Bee ti maa ni A ti tarigi. ma. Yaa, mani n-ti o. N ku yɛli ni ka mani n-ti o, mani n-ti o. Ka gaafara Domin soya yi mini o daŋ paɣaba baɣa soya. Ɛɛ, n mi di yɛla, chɛma. Ka n tarigi m Paɣa ba maa, di lan kana. di lan kana yili ŋɔ. Ɛɛ, chɛma. Munaafiku kuro, yini niŋ ŋɔ maa ŋmari tiŋ maa. Yini niŋ ŋɔ maa, yini ŋmari tiŋ maa. Munaafiku lan. Zaŋ a yɛya chaŋ ka chɛ niriba. Jɛrimaya, o ni ku. Di zooya yaba ni ku yɛla shɛm maa, lala n-nyɛ li. Naawuni zuɣu zuɣu n-nyɛ li, zuɣu ka di beni varisiti, ka di zuɣu chaɣ deei ti ku tooi gbihi pali ti nina. Zuɣu maa saha n-nyɛ li yaba, di pala zuɣu bili ka n yɛra ŋɔ maa. Zuɣu wurim piɛŋ, zuɣu jagbirigu, zuɣu nyeeni ka naan lan tom nyi o nyina. A ni nyɛ di ŋmanila girada loori shɛŋa din gbiri mɔɣa la bɛ yi yaai nyin shɛŋa n-shɛbiri tiŋgbani ni maa, o nyina maa mili ni saɣiya. N-yaba ka di naan lan tom ka a ti niŋ lala zuɣu maa di ka saha shɛli din yirina. Yuŋ ni wuntaŋ ni din yirimina ti to ku ʒiya ka ti yo ka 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 zuɣu maa ti pili yina. To di zuɣu ka bɛ yɛli ma ni dee n ka ti paaga nyɛ fuo gbarigu bibila ni yi ka ti paaga a nyɛla ninvuɣu so ŋun ni tooi ti ti gom ka ti gbihi pali ti nina ti ya maa ni. To di zuɣu n tahi ma na ŋɔ maa. Di zuɣu man nyɛ ti ya maa ni tiŋ wulana. M ba wulana. Yaba. Kana di zuɣu n-tahi ma na. Tiŋgbana yiko. Naawuni gafara. Tiŋgbana gafara. Wundaba gafara. Ya ŋɔ buɣa gafara. Bɛ shɛli za nɛri ŋɔ. Kulima. Bɛ shɛli za nɛri ŋɔ. Yaa kulima. Bɛ shɛli din za nɛri ŋɔ. Bawulana n sa nyɛ ninvuɣu so ŋun yɛn kpuɣi napɔŋ n-kpɛna yi ya maa ni. Hal man dee sa m-bo zuɣu maa ʒe tiŋgbana ni zani nyaaŋa ka n gohi zuɣu maa. Bawulana ka a baŋ ni man ti a zuɣu ka Naawuni nam ma bibila maa ka chɛ m-pa bia. Ŋun ma a wum binyɛra ni buun tiɛha zuɣu ka Naawuni bi ti o yilli. Kulima! Tɔri pa taali n-nyɛ ba. Ni suhi soli. Kulima! Ni gbaai soli. Ka ti lee ti lee deei ti lee gburisiri tibili. La kulima! Tɔ tɔ. Ma yaa kulima. Tɔ. A kuli bo gbabu maa. Tɔ bɛ ni wum. Oi! Dini ka ti yaa naanga pa yi ti tiŋ taba. N zugu bɛ a ti di wula wula ka yan ka tim. Aa! Ni wula. Alaafee ka n kpɛra ti yi ŋɔ yɛla ŋɔ maa ni pahi shɛm maa di yi pa ti kpamba bee ti ninkura ti gbuligirila tab tibili ka saawara beni. Ti ni ti ʒi zuɣu biɛɣu. Domi nasara niŋgbuŋ biisim ŋɔ maa n-daa nyɛ ti go galiga. To zuŋɔ Naawuni yi ko ni o nam puuni niŋgbuŋ biisim maa di ŋmanila soochi kani. To ka varisi ku shɛli din lan varisiri ti ŋɔ maa yaɣiri yina. Ŋun ku niŋ alali tiŋgbani ŋɔ ni zaa niŋ alali. Dama a ni nya nyɛbu ŋɔ maa, a a bee n yuri ma a ni ti niŋ alali. A yuri ma. To ka din varisiri ŋɔ maa yaɣiri yɛn ti di kpe. To di dabiɛm mali ma. Ɛɛ, din mi chɛɣu n yɛli ya ti niŋmi tab saawara ŋɔ maa. Ɛɛ, o lan yɛli ma ni o wumla kpɛm la gbali. To ni o mi bi gbuligi ti tibili ka ti zaa gbaai saawara ka o dii zaŋ kpɛm maa na ti libigi o ni ti lan pa nyubira yaɣa pini zuɣu ka o niŋ ma gbuligi ma di tibili ma ya to n gba ku gbubili polo yɛn kana ti yɛla ka ti baŋ ti yɛn niŋ shɛm ka di paai naa. Din be shɛm maa, a ni yɛli shɛm maa, shee ka ti ti ni bili o tab tibili ni. Shee ka n gba chaŋ ti nya tindana ka ti ʒini gbaagi saɣibu. Dagbaŋ mi nyɛla ni bɛ zaa yi gɔri gindi yili. Di bɔrila yili yi dan shee. M ba o lan daa pun zaŋ kpeen so na, bia maa la daa ka alaafee. La. Ŋun daa yɛli ti ti ya ŋɔ binsaɣirim beni. Paɣa saha ka m mɔri zuɣu, ka m mɔri zuɣu hal zuŋɔ ka ŋɔ mi ti lan yirina ŋɔ maa. Kula ka ti yɛn gbaai li. Ti yi kuli ʒiya ka yɛn ni ti nya a ninkura, ahi ti ni ti niŋla ninkura. Di ku niŋ ninkura. Di zuɣu ti chaŋ nya, n yi chaŋ ti nya tindana, m ba o lan ni yɛli kpeen so maa, o yi zaŋ o na. Din lan zaŋ o na. Din zaŋ o na ka ti nya nya. To. Binsaɣirim beni. To. Dama tim bi kariti di kpe. Ka chɛ ti yɛn ʒiya ka varisigu ŋɔ maa ti leei bimbaarigu. Di bi viɛla. Oi! Ti ti ku mi ti nya kpe shɛli. Naawuni gum ti. Naawuni sɔŋ. Amin. Amin. Ni chaŋ ti nya tindana. To, to. Ti baŋ ti nya n-gbaali sa. Din ŋuna gba ni labi yɛn pɔi. To, din ŋuna. Di viɛla ni chaŋ tindana. Ka ʒili ma. N ʒila bo? Balli di kala yɛlima lala. Ti ni bini maa ni hali man yi chaŋ maa man bi nyari paanu ku ka hali ka nyin ti waai zalila du biɛri ka di na paagi ba. Oi. Naa ka yiŋ bɛ bo? Alaama bɔ yi be ti yiŋɔ shɛm n lɛrila zuɣu maa. Zuɣu maa din bi lahi diri di fiila yili ŋɔ zuɣu maa a ni nya yili ŋɔ m ba wula n-daa niŋ a la ʒiɛli dabiɛm daa gbaala ma doo mi yaa n-chani ka tirisiri o nyaaŋa man yɛn piila dari na ti kuli daaŋa ŋɔ ni waai kpe ka chaŋ ti piiri dari ŋɔ ka di ti ŋmanila gbunyaɣu ŋuniya kaman yaa m ba wula nti nya paɣa mini doo yaa n-ʒiya ka binshɛɣu ti doya ka a ku tooi boli yili yidana M ba wula n-daa kana ti nya zuɣu ŋɔ ka niŋ a lali shɛli goma ŋɔ zaa o daa bali ti taba ka man lee ti kpali yili yidana dama o daba ayi o bi gbe yili ŋɔ. Di zuɣu ti ni bi lan booni li yili ŋɔ yili ŋɔ man kul fola noli dom din ʒi fitina shɛli dundɔŋ ŋɔ ni di bara m mini o ti kul benimi ka beni. Ka di yi niŋ maa lee, man dolisi ma ni ti suhi aleeji biɛla kuli ti niŋ dɔha bia tibili ni. N lan ka aleeji ni ku kpalim lualua maa ni maa, m bi lan niŋ aleeji. Tɔ! Ka puhim ba. A kuli ni suhi. zaŋ ma chaŋ. A bi chɛ wumbu bi chɛ nyihibu. Ku chɛli ma ka n ʒini gahimi n kpi bihi ka n yiɣisi mɔni n-saɣim ti m bihi. Dabannim maa m-bala, banim ka bɛ zɔra, banim paari ma. Ni yini. Dole. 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 Wai! Wula! Yaba! A doo maa baya. A doo maa baya. Wai! Sabali. Wai! Ya ba, ka ti tiri la yi ŋɔ ka ka ti di soli doya. Ah, ja, jakpachu. Jakpachu. Kaya, jakpa go do. Jakpa go do. Jakpa go do la. Hey. Wo gba do la. Wo gba do la. Wo gba do la. Kai, kai, ba. Yare. Kai. Yawa. Kashe la la. Yawa. Sarki kala. Kai. Sako kuma ba. Jakpachu. Sako kuma. Kai, kai, wai. Dula. Ni wula ba. Wai. Na ma luya do man ma. Na ma luya. Wa. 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 Wula ni ne sɔɣibu shee gaafara. Ko be na. Ŋmɛ ba nyɛ ni wa suma suma. Nyini wa gɔri ke. Fuma bina gbubi tabi gɔli a yɛ o pa o nyɛ ti. Wona bɛ ni. Jaɣa ti sɔɣi. Wona bɛ ni. Bɛni. A bi o mi yaba. Wona wa wula. Wula yi jɔn kpee tina ba. Sɔŋ ma sɔŋ. Ka bɔ a gɔri ke. Ka yi chɛ yɛ kpee ni di chɛ saa buti ka tila ti bi tabi ni. Wai to to jaɣa ti sɔɣi. Ai sɔɣi kpe kpe ko nyɛ sɔɣibu shee. Ti ku ti sim tooni. Eh? Ti ti sim tooni. Yaa. Hui. Wai wala wala. Wai. Wai. Hey, hey, Dula. Yawa, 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 yawa. Oi! Naawuni zuɣu n sheeri ninsalinima zuɣu din ti to zuɣu n naba yaa o ni ŋun zo n barigi ŋuni ni kaasa o po ka o zo n barigi maa oi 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 gaja a bɛ pa so lɔɣu gandu. Man yulila wuntaŋ maa ni bɛ ni chaŋ ti zaŋ foo bibili gbarigu na tima gbarigu na nyam binshɛɣu shɛli din ni niŋ yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni to amaa ti yiŋɔ ninkura di di nyɛla puuri ni bini baritindi ba ŋɔ Bɛ naan yaa naari yɛltɔɣa. Oi! Dabiɛli beni. Ayi wuntaŋ maa binshɛɣu shɛli ni ŋɔ n ku chɛmi kaman ninkurigu lan tabi ŋɔ ni kaman ninkurigu lan taba dabiɛm shɛli din be bahi maa ka wuntaŋ maa ni zaa man suhuri ti ba ni zo N mi a bɛ n su laa di nyaŋ gba niya. N su zaa ti maŋ zuɣu n zo n chaŋ Laa di nyaŋ gba niya nab zuɣu ni. Ui! Ka yiŋ polo bɛ ba. Wai, n so so. Gom bɛni. Wai. Gom bɛni. Wai. Ni gba ŋun zo n tiligi o niŋli ha. Ka chɛ wa. Eh, ka maa a lee doli ti n nya a kpɛm maa o ni paai yiŋ shɛm. Bɛ ŋuni? Ŋuni ka ti zaŋ na? Ka nyin daa wum o damli ka ti chaŋ. Doli a ŋɔya nyama a yi labi pololigu nyaaŋa a bi lahi dooni a ti nya o nuu shee a gbaai la bee o n lahi doli ti nya o paai yiŋ shɛm ni di wula zuɣu di ku ti suli ka o ku ti suli ŋɔ o ni kana maa bukaata bɔ o ku ti din ka o niŋ O daa kparitila wahala taba ti a ni daa so zɔri shɛli ŋɔ a ni daa Dagbangu shɛli ŋɔ. Bɛ kpam n pun yɛli ka bɛ pa nyaɣira n-nyɛ tim maa. Zom Naawuni zuɣu n daa shiri ku bom nyaa shɛm n kana ŋɔ maa, kaman yɛn ya bukaata kurili, a shee takahi dira zunzun ŋubira. Man suhuri a dɔnimi zaa ni ti tiligim ma. Hal ka ti ni daa chaŋ shɛhira n-nyɛ o ni yɛli ma yɛtɔɣa yo shɛŋa gba ni hal gba ka dee zuɣu ŋɔ n-di nyɛ ŋun dee ŋun takahi ni ŋun yi kana gba ka bi nya zuɣu maa, tɔ ŋun yɛn bolila zuɣu maa lani maŋmaŋa ka o kana ka o mini o ti zaŋ bɛ nyɔri zaŋ yo taba. Ashee o ni ti ti a wahala. Ka bɛ zaŋ a na n-kaai ka di zuɣu ŋɔ yi ti kpe tab ni ka o ti kpuɣi ti n-wuhi o. Biɛri maa yaa ka a yɛn niŋ doli ti nya nti niŋ wula? Mani naɣ doli chaŋ yɛn yɔn mali ti buni na. O ni yɛli ni ti bo bimbɔ shɛŋa maa na, din kaman yɛn doli ti deei. Ɛɛ, man ŋun di pun kana ti n-zaŋ ti leei bindirigu, din lee muɣisi ma n-nyɛ o ni daa chɛ a kuhi hal ka a luɣ ŋɔ ti shim. Wai, bɛ nyini, mama mi tɛhi ni a ni malila yaa a niŋgbuŋ ni la dullana. Wai, shee dindali maa, man ni ka m be danɔɣu maa ka a bɛ me nti paai ma na, ka pɔhim dam, man wumla wuu, pa shee nyini m-pili ma maa. Man na mi a wuu yɛn to ma. Paɣaba ku pam ka goma maa. Laabi n waya waya n wumla di kpeen so damli. Jama. So n tim o lahibali. Wuli nuhili bee wuli puhili. Ni ŋun ku kana wuntaŋ ni luri marigi ba shɛm maa laa ku yɛn marigi ba biɛɣu. N bɔn faaŋa. Ŋun tima o tibili maa o yɛn ni Dagbaŋ ŋɔ vili. Dagbaŋ ŋɔ vili. Di yi pa ban faasigi ban nyaaŋa. O tɛhi soya mali o tim kpee. A dan shee ka. Ni ŋun yi kana ti nyɛla gombihi maa. Hali zuɣuri maa nyɛla dibayɔbu. To. O ni kari gbahila di di ti pirigi zaɣ gaŋ. A dan shee ka. N bɔn faaŋa. A ti zaa di yula ya ti di bɔrila. N gari ŋun ni bɔri shɛm gba. To amaa zuŋɔ kpambu maa Naawuni zom ma doli a man nyɛ nyɔni ba mi. Naawuni gaafara biɛɣuni biɛɣu ŋun sa ku ni. Domi gba ni yɛli ni zuɣuri ayɔbu ŋɔ o ni kari bahibu maa. N daa nyina wuŋ o daa yɛli garila n kpɛm maa o daa yɛli garila o ni ti kana wula n-ti nya. O ka tibi chaɣu a ni tuuri o ŋɔ maa. Man bi lahi je o tabili amaa n lihi yaa mi dim suɣulo a chaŋ nyɛ lihi n kpɛm maa viɛnyɛla. Naawuni be so ka a sa ku biɛli maa man mi na n daa pun chaŋ kpɛhi maa. N ku chaŋ n sa malila gɔrim a lee chaŋ yaa ka a lihi o viɛnyɛla nga lihim o noli polo viɛnyɛla a wumya bee o noli maa yɛn be ka n kpɛm maa noli maa ni be shɛm ŋɔ maa. Nyin o yaa nyin di zuŋɔ na Naawuni zuɣu ti ku gbaai a zuŋɔ na ti wahala yɛn nabigi. O daa yaa kpɛ maa noli maa ni ŋɔ biɛɣu maa doli shɛm. A mi din lee chɛ ka a ti ti ba ma ŋɔ gba a nyina ŋɔ maa ku bala maa nyin nyin daya daya maa ha. Ti tula zuɣu nyaŋla a ku N ti ŋɔ ti chɛ ka lu n yɛn kum maa ka yɛn niŋ ya ni ni foo din ku zama ni foo ni foo ŋun gbarigu bia dee foo gbarigu bibili maa ni ŋun kpuɣila binnana maa hali ni ti be o ni be shɛm maa ni ka ŋun biɛhigu m-bala ashe ʒiri Naawuni ni bɔh o ti ti Yawɛ tiŋgbana ni bɔh o ti ti. To puhi yiŋ ya. Naa Dullara. N sa n ba a di pa shɛli ka a sabi nyɛ maa asiba n sa n daŋla yibu yaa. Eh. Oi, larigu lariti. N ti yɛltɔɣa shɛli kuma jina di mali ti kuna bun yɛri ka ŋmanila yiŋɔ malila ti yiŋɔ binshɛɣu maa yɛltɔɣa ka o yaa domi tin kuna. Ti wum bɛ ni na binshɛli so binjam. Oh! Zuɣu n-nyɛ li. Zuɣu n-nyɛ ka o nyɛ bimbiɛɣu. Hali ti ni bela paana kpe maa gba, dabiɛm yɛn ti ma n-daŋ kaman kpaliŋ zaya maa, ka che o yirimina yomyom. Ka di nya buɣa niŋ o yina buɣa ni. O, yani di bɔɣiri la yi ku chɛrimi ka ti niŋ yom ka ŋmaligi. Vision, o ni yɛli shɛm maa yɛlimaŋli nyɛli. Ka o ŋma shɛli. Ɛɛ, to di viɛli pam. Naawuni zuɣu ti ni ni chaŋ ɛɛ n kɔri sa ti ni di tim pam. Bee ka laa kum gbaai ya. A ba lahi nyɛli. Naawuni to bin zuɣu maa o yi nyɛ bin gbaarigu bee ka laa. Nyɛma. N nyɛ pun bo Naawuni zuɣu o suɣu ka ti yina ŋɔ maa. A yi jina ŋuni yɛri ŋɔ. Man ko n gbaai ŋmani puhigu. A yi jina ŋuni yɛri ŋɔ. Eh? Hala mama ni nyɔ a va. A yi jina ŋɔ. Ka tim yɛltɔɣa ka a yɛri ma. Jina ŋun zɛ yuli ŋun kɔna sa pam. La. Ka ni yɛ ŋɔ ni. Kpari ku sheena ti zuɣu ŋun guugi ka jina ŋun kari gbaagi ŋun puni o zaa ku goli. Yi mi pun kpari ma. Nyama. To ti ni yina ŋɔ maa Naawuni zuɣu ti ni yim maa. Zuɣu maa, zuɣu ŋmani maa zuɣu ka ti ni yim kɔri sa n-kuni maa bee ka? Ma ma lahi nyɛli. To di zuɣu m bɔri ni ŋun o yi baŋ ni o nyɛ doo, eh, ka o yina yuŋ ni gbaŋ ko ŋmahi ma po. Nasara din niŋ ka yɛligu yɛli yɛltɔɣa shɛli maa yɛlimaŋli ka o yɛla maa dinzuɣu di simsi mi kaman a tam yɛltɔɣa kura Naawuni saha ti o. Yɛ shɛm a ku lihiri di zuɣu a ni niŋdi hum hum ŋɔ na chani li di zuɣu tam yɛltɔɣa kura. Nasara wumbu ni yɛli shɛm ŋɔ n yɛn yɛla ni di wahala shɛm ni yɛri di niŋdi ma la nintaŋ kumsi nasara ni daa be n ba sani shɛhira n-nya o paɣa kpɛma ni daa di wahala shɛli yili maa ni nasara ka m ba ti yɛn kpi ka yɛli ma ni ka o bia n-nyɛ ma ni di wahala shɛli n ku dala mɔɣili nti yina maa m bi mi ni chani ni tabi shɛli ka Naawuni ti yu ma ka yi yiŋnim pihi ma a bi nya ma n nyam ni nyɛ neen shɛŋa amaa n daa ʒi li hal ni n Dagbaŋ daa bi kurita. Di zuɣu di tu ni a tam yɛtɔɣa kura yoli ka yuli yɛtɔɣ shɛŋa ka kpi taali pam. N o ku lan pahi la, a baŋ. A bi mi li o ni ŋma binshɛɣu. A yi di mi o ni ŋma binshɛɣu, a naan ku saɣi yɛli ma a ni yɛli ma shɛm maa. M pahi n suhuri. Man mini bia ŋɔ ku beni ka di ti saɣi kaman ka man gbaai di di zuɣu. Domi ni man ni gbaai di di zuɣu ka ŋun bi lan lihiri nyari ma kaman ni ninsal ka chɛ Ma a m mi mi o tibila ni bɛ chɛri. ninsal ninsal yi ku beni maa ban yɛn bɔriya bɔriya ka ban jɛnya gba zaa jɛnya so ku niŋ n suhu. Di ŋmanila a nyami jɛlinsi n-daa bala niriba A n-daa nyɛ yɔhim ma bɛ. shɛm maa. Ma ka chɛ doro ŋɔ doro din pun gɔrimi ka bɛ yɔhim ma hali ti paagi ni doro maa pala o lɛm pala ŋun yɛn kpaŋ. Di pala n yurilim daa n-nyɛ li. Di ŋuna chɛli ma doro maa na ku bela ni di kpɛri n yɛla ni yim n yɛla ni. Oo nasara. Naawuni ku lan chɛ ka di beni. Ami nasara o ni yɛli yɛtɔɣa shɛli maa yɛlimaŋli ka o yɛla maa. Ka dala ni di daa ku lahi ya ka lala doro maa ti gbaai ma ka daa daa di yɛn chɛ ma. Naawuni yi ko n daa na ku niŋ. Di zuɣu tam yɛtɔɣa kura a wumya bɔ. Nasara. Kata. N lihiri a chihili ŋɔ maa di ŋmanila n ni kpuɣi diɣi n lihiri n dini ŋɔ maa. Katari. Nasara. Katari. Ka yi ti nya mi ha ni. N na bi baŋ n yɛli soli. N bi baŋ a yɛli shɛli ni n nyɛ la. A gba ni kuli lihi a paɣa maa nini maa, a bi nya din taɣi. A bi nya. A kai ka tiri ma jila. A bi nya. A bi nya o ka a ti zani baɣa. Oi, kumaya. Kumaya, kama ka ti boya ka a na niŋ a nini polo shɛm maa. Ka bɔ a boli? O la wo dim din wa kpɛrili maa ni nyin daŋ n tooni aw mia ka kuna ti nyɛ taba oi puu maa ya oi Naawuni zuɣu luŋ maa ni sabi nya maa mi fiili n sabi nya maa n kuli bi fiila biɛ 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 a mi binshaɣu Di zuɣu yaa ʒini ma ʒini ma n po Naawuni a ni ʒiya ŋɔ maa Naawuni zuɣu paɣaba ni zaaha a ko n-nyɛ namba waan tuuli a ko n-kuli nyɛ tuuli paɣaba ni zaa a ni yaa ku do naba zuɣu di ŋmanila alijanda dufɛli m-pa n naba zuɣu Wumaaya Wumaaya Chɛliya ki so ʒiya zuŋɔ yi nyɛ gom bihi maa yɛn shɛla zuɣu maa ŋubi ka kuli n bi niŋ la kam maa ni Yɔŋɔ paɣa ni bia kam bin gbi pali bi nina. Baŋgu maŋ ka ti yɛn ŋɔ. O ti naan nyɛ gom bihi pali. Zuŋɔ ki yɛn baŋ ni dabba bɛni mi ka dabba. Ka bi chaɣ ti chaŋ gili ha tiŋ kani ka ti bi chaŋ. Chɛmiya yi pa nyii ka zaŋ boli zuɣu. Yɛn shɛli mi ŋubi ki baŋ. Chɛma bɔri ni niŋ ka yi gabi dari ti ma ka n shɛli ŋubi ka kuli yi bi niŋ laa bɛ ti lan kaani buɣinima ban yili man bumbu nua. Wula? Kara bin bilifu ŋɔ zuɣu ka yiŋɔ zaa zɔri gindi yiŋɔ yiŋɔ gɔŋ sambu maa. Yiŋɔnima yi ti takahi, yi ti takahi zuɣu bili ŋɔ, to zuŋɔ ki yɛn baŋ ni dabba bɛnimi ka dabba be. Naazo, kuli n yiŋa ti kab dari mali buɣu sɔŋ ma. Yɛn kpuɣim na nti shɛŋ ŋubi ka bi ti so yi bi niŋ laa ka mani vunvuni. Yandi n yaba alizini pipiɣu daamim. M bi nyɛli n gom ni zugbiribila zuŋɔ dali ka zuŋɔ zuɣu ka daa bɔhi tia yiɣisima m bɔri ni n gbaai zuɣu ŋɔ chaŋ ti shɛŋ ŋɔ ka bi ti ya ŋɔ zaa so. N yi bi niŋ laa ka mani bumbuni. Gbaammi, gbaammi. N yab pipiɣu Yaangi o naa maa n shɛɣila kooni Bukaata kpee o la ka. N ba so zom Naawuni ka man buɣim bɔri so bi kana bi tim ma tim ma Yi di saɣiya n-daa yi di saɣi ti naan go N ku n-chaŋ tin shɛli dama ya ŋɔ yɛla maa ni kpalim be shɛm maa a mi mi zuɣu ŋɔ maa ti ni yili ŋɔ ni nyɛ nayaɣa bɛ ku chaŋ ti zaŋ kpɛri sona din nyɛndomi bɛ ku chaŋ ti zaŋ sona din nyɛndomi hali bɛ booni so ni wula ni buɣili pumpuni bee ni zuɣu maa daa dimomi gba di saha ma ti go n pa shɛli dina din bala dama nayili ŋɔ N diɛm yi ni yɛli shɛm ŋɔ maa. N go n yɛn gomi ka chɛ n kɔŋko mi bee yɛn ʒi ma mi go. Ti ku beni, yi zaa ku beni ka ti zaa be yi ŋɔ maa, a nya bɔ? Ka chɛ yi yɛn chaŋ ka chɛ ka wula ka yi yɛn niŋ? Ahi ninkura mi bi naai ya ŋɔ, ninkura na beni mi. Bɛ ni ku zaŋdi kpamba maa na maa, Naawuni yi yuri ti ya ŋɔ nima, bɛ ti zaŋ kpeen sona ka o ti lala kuɣusi ŋɔ maa. Manya wumdila binyɛri gbaya ni ni ti yili ŋɔ ni di mini ɛɛh. M ba Tindani yaŋ n gba wum li, to di zuɣu ka ban yɛli maa, di zuɣuya ti ku zaɣisi ka ʒiya ti maŋ ka ti niŋ maa. Ku pahi ya suhuri. Yi yɛn ʒi maa bi chaŋ bee yi kɔŋko yɛn ʒi? Bɛ teacher ŋula yɛn duɣiri tiri ti. Ai man tibi beni o mini ma ni bɛ Ka yi lahi ʒiya ŋɔ? Ai. Di zuɣu a yi bi daŋ ma lala bini maa noli, di ni deei zuli maa ka chɛ a. Bula tin dabba ŋɔ maa tɛhi pa alaafee n-ti niŋ lahabaya niŋla zuŋɔ ŋɔ nyin di yɛn daa bɔri ti mi ka ti laɣim ʒi chisimam n-gula pa puŋɔ maa zaa ka ŋun na bi vɔbisiri na ka ti ʒini hali ka ti zuɣu ti waai. Wula niŋ suɣuro. Ka ku mi ni puri saha m-bɔŋɔ maa. Dagbaŋ mi ya ni ʒinguli bi bɔhiri bɔɣu bi duɣira. Bee pala tindan ku tooi yɔhi ti ni zaɣ kura n-ti tabili sayichi. Ɛhɛ, to zuɣu ti ku guhi ma. Ka ti tuma lee kpiri bee o? Ka wari ti ma. Ɛhɛ. To, o paai. To an tiri. Naa. Naa. Naa puri tindana. Naa. Naa. Naa n-yaba. Naa. Naa laafee. N laɣim shɛli ni laɣim ya ŋɔ maa ka yɛli a yi ni ata. Zuɣu shɛli din be ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni n-varisiri paɣiba ni bihi maa yuŋ la kpiimba sa kpahi neema gom ni, tiŋgbana sa kpahi neema gom ni n-zaŋ li wuhi ma. Zuɣu shɛli din be yiŋɔ maa, buɣili m-bala. Ka bingbaarigu nyɛli, buɣili m-bala. N ni yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli tin ya, ni a bia ŋɔ a boli bala. Ŋun ʒi kpaŋ ŋɔ. N daa laba ta, bɛ daa pihi o mi na ka o ti beni yili. Di zo bɛ biɛhiri m-bala. A bi nya o mini ŋumbɔŋɔ ni ŋmanila taba? Jɛ bihi m-bala. Bihi ayi ŋɔ. Naa, a paɣ maa daa dɔɣila bɛ bihi ayi ŋɔ maa. To, yino maa ŋuni n-chilinchili na ti lahi be yili ŋɔ maa. Kpiimba n-sa zaŋ o wuhi ma, buɣa n-sa zaŋ o wuhi ma, tiŋgbana n-sa zaŋ o wuhi ma. Naa, di zuɣu din beni a, ti zaa ni pun mi shɛm. Ya ŋɔ, bɛ yi dɔɣi jɛbihi, di waligirila yino bee din zaŋ bɛ zaaha. Lala jɛbili ŋɔ ŋuni n-chilichilichili nti lan laba ti be yili ŋɔ ni. Tiŋgbana zaŋ o wuhi ma. A Naa tɔri zuɣu ka gbaliŋ nyɛ li, ti zaa ni pun mi shɛm. Zuŋɔ kani, biɛɣuni kani, dali lu dabisili, di ku yɛn zaŋ a bɛ zaa gaba a daya. Ʒinima, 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 lab ti ʒini, ʒinima. A yi daŋ gba zaa ka soli gba ni o tooi suhu deei bihi ŋɔ kam. Di zuɣu din biɛri ni m-bala ti naa kpakpi wɔɣu. Niŋya suɣulo bawula. Nyere. Ale booni ma ni niŋ. Chɛ ka bɛ chɛ kumsi n bawula. An chɛ kumsi la wula. Ti kpa ni bɛ chɛ kumsi. Bawula. Chɛ ba bɛ mali ni tam bɛ gohi la maa bɛ gba ni chɛ. Bawula. Ka yi yi bi taɣira. Nyima, famiya, famiya, man ni ka o na ŋuna. Ka yi yi bi taɣira, bee buɣa yi bi taɣira, mani, man bu kali waŋ ni taɣi kali maa yuŋ. A nya bihi maa, bɛ pala bɛ ni yɛn zaŋ shɛba chaŋ ti ti marichi. N ku saɣi ka bɛ zaŋ ma ŋahinsi n-zaŋ chaŋ ti ti marichi. Bukali waa mɔŋ yɛtɔɣa bɔɣa lee yɛri shɛm maa. Wula yɛtɔɣa shɛm ka n yɛli maa? To nyɛma yɛn pa saha ka baya hali bukali bukali gbe waa bee bukali sankara o ku tooi taɣi kali biri ti yɛn niŋ bukali waa m-bɔŋ a ŋmari ʒiri pam. Wula ka a ŋma ʒiri? Wula ka a ŋma ʒiri? Nyɛma suu ŋɔ ku nyɛma di gbubi suu ka tahiri ma wo. Fitina ka yan bɔn bahi. Dole a ni bɔ fitina. Ka pa sa ti maa din ka a niŋ ti. A yi chɛ ka o baŋ ni ŋubi soyi ma ŋubi soyi din gari ŋɔ. Sɔŋsim din ka a ti di. A ŋmaya. Bɔ. N ba wula? Ee, bɔ a yi niŋ. Ee, lab ya n yɛ shɛm maa ka n wum. A yi yɛ ŋɔya a nyɛma yaari gbubi suu ŋɔ ka niŋ bala. Ma ŋubi so din gari di mɔ. Chɛ ba biri ti yɛn di. N ba wula? Ma ŋɔ bira ni ku tooi booi dali ma ka n nyuui ka m bɔ. Zuɣu maa ni ka ti ti gindi yiŋɔ ni di ku ti maa yaɣa bɛ. Chɛ ba. A so ti kuŋa ka ti ti nya din yɛn faai ti bahi. Ee, wula? A bi so ti ni kam bɛ ŋɔ so ka suu na naa ti. Wula ŋun suhi bee a bi ŋun suhi yaa? Ŋumila zuɣu maa. A chɛ ma ka su o din ŋubiri mi taala. A ŋma ʒiri pam wula. A ŋma ʒiri Ka ŋma ʒiri. Din ŋubira mi saha dibala. Saha dibala ka zuɣu maa yɛn ŋubili. Chari yi zo. Ka lala. Chɛ o daa zaŋ fooi gbarigu bibili na. Zuɣu maa lana maa n tooi ŋum o ta. Nyama Fo gbaro. Zuɣu gba o wula. N daa ku bɛ yin ka wum yi yɛli tandɔɣu ni o, a mini du lana. Eh, ka bɔni. Ka kpɛ tandɔɣu maa n daa wum li mi. Nyama. Dula n daa lu tandɔɣu mi maa dula yɛmo Naawuni zuɣu ŋɔ daa lu tandɔɣu. Wula maa maa ni. Ti bi bɔri yɛltɔɣa ti lahi lahi nyɛla ti daantarima. Chɛ ka bɛ zaŋ bihi ŋɔ maa nti mali buɣili ka ti nya ti maŋa. Man ŋahisi. Na lahi tɔma di bɛ niŋ. Na lahi tɔma di bɛ niŋ. Ka paɣa mi so ka tɔri nyɔɣu ni. Ni tɔri nyɔɣu ni. Mi so dabiɛm so ka zaŋ suna na ti li kpambaliba. Kpambaliba a pɔri a nyɛma nyɛma chɛ ka n wuhi. Kai gbubi shia gbubi shia. Tindana, ni kana a yili ŋɔ maa ka alaafee kandina ka n kana maa domin dini n-nyɛ dini. A nya ni ku yiɣisi sambani maa ni n-kpe duu n-niŋgbuna kɔŋla maabu n-niŋgbuna di kɔŋla maabu domin wula nasara nasara zuɣu o ko n-nyɛ m piriŋga o ko n-nyɛ m piriŋga m mi suhu ga o mi hali nti yɛli ni boli ba ka a ti kana ti yɛli ni iin o mini nasara mini katari bɛ nyɛla jɛbihi. Bɔ n-lee wuhi ni jɛbihi n-nyɛ ba? To a ni baŋ ni jɛbihi n-nyɛ ba maa, chɛ ka lala chaɣ ni a baŋ ni jɛbihi n-nyɛ ba bee wuhim ni a shɛhira ka o baŋ ni kaman bihi maa jɛbihi n-nyɛ ba, ka chɛ ma bɛ nyaa yɛn yɛli bal shɛli ni jɛbihi n-nyɛ ba kaman dihi tabili. Ɛhɛn, bia maa man piriŋ ma o ko n-nyɛ o hoo mi suhu ga o pam. Man suhu ga o pam. Dinzuɣu yaa man ni yɛl a yɛtɔɣ shɛli maa, chaɣiri niŋ. Man ni mali shɛli m-bala. Bihi pira nyin dee ti ku nya ka shɛli niŋda, shɛli mi n-tahi li. Yɛlli bi niŋdi yoli. Bia maa ni be yiŋɔ maa, o taali nyɛma la dini? Ɛhɛ! O kama taali shɛli. O ka a taali, ka wula ka a gbaag o ni bɛ zaŋ o chaŋ ti ti buɣili marichi? O mala taali. Di zuɣu O ka di n ka a yɛra ya. taali, a naan ku gbaag o. Di zuɣu ka n yɛra ya ti nya ka shɛli niŋda shɛli n-tahi li. Bihi pira, a ni kariti yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ maa, wahi ti ba ka a bɔri ni a nya maa. A mi bɔri ni a nya li, a ni nya li. Bihi piriba. Tindana, nyin dee yi bi wuhi shɛhira bee nyin dee yi bi niŋ shɛhira shɛli din yɛn wuhi ni kaman dee wula bihi maa nyɛla jɛbihi, ka gbahi ba ni a zaŋ ba chaŋ ti ti buɣili marichi man naa tizopaɣa ni naa ti bi chɛ a taali. Hmm. Bihi piriba ka ya wahi tiba ka a bɔri ni a nya ŋɔ. To, a mi bɔri ni a nya wahi tiba bihi piriba, a ni nya wahi tiba. Ya paɣa, bɔri ni a tɔɣisila yɛlimaŋli din tam kalinli zuɣu. Domi ka bia nya din wun tiri ŋuna ka nyini n-daa deeg o, amaa napaɣa ni daa dɔɣi din pahiri buyini nyini n-daa deeg o. Ka a tɔɣisi ti ti yi ŋɔ tiŋgbana ŋɔ zuɣu. Buɣa ŋɔ zuɣu n-tɔɣisi zuli ŋɔ zuɣu. Domi ŋuni n-tiri ŋuna ka nyini n-daa deeg o, amaa napaɣa ni daa yɛn dɔɣi din pahiri ayi ŋɔ ni di ŋuna nyini daa deeg o. A ni daa deeg o maa, bi yino ka o daa lee dɔɣi bee bihi ayi? Ba Tindana, To. Din daa kana shɛm. Paɣa bee doo? Paɣa nyin bi nyari nyɛ kpansi anahi. Taali n ti zuɣu suŋ ŋɔ din nyɛ shɛli kam Naawuni be so n ti sa nyɛ tabiya Fɔŋ yɛn niŋa Fɔŋ ŋɔ Naawuni yi pa ti ti zuɣu suŋ shɛli ŋɔ. Ka chɛ paɣa ku wolisi asiba la hali ka yuŋ ti sabigi ka o na oi ka chɛ suhusaɣiŋgu di beni to Naawuni ku pahi ti zuɣu suŋ fɔŋ ŋɔ zuɣu suŋ maa yi pa kam maa ni. Bihi ŋɔ bihi ayi m-bala yino mi ŋmanila bɛ dabili ti mi ya ŋɔ bɛ yi dɔɣi bihi ayi bɛ piirila yino ka che ni zaŋ o chaŋ ti labi bɛ yi zaŋ o labi di pa shɛli wundabili ni piɛhi o. A nyu naa a dii bi wum paraati ba ya paɣa nyin kuli ma. Oi. M ba tali ni di yɛn yɛli wuntaŋ la ni di bi ŋmanila di yɛtɔɣ shɛli. Kpiimba ni zaŋ shɛli ti ma m-bala, tiŋgbana ni zaŋ shɛli ti ma m-bala. M ba Tindana yɛtɔɣa maa pali. Maa din di nyɛ m ba wula n ni ku nyɛli yeyeyeyeyeye a nya o, wala m-beni ka ŋɔ gbuni o vii maa? Ehe! Ai! Di zuɣu din kuli nyɛ shɛm nyɛla ni di kuli tɔɣisi shɛm maa. Din yɛn niŋli shɛm m-bala. Ŋun yina ti yɛn ni ŋ-ŋɔ nyɛ ŋ-ŋɔ ka ŋ-ŋɔ nyɛ ŋ-ŋɔ, kali maa ku tooi taɣi tiŋ naa. Di ku tooi taɣi, tinim yɛn taɣi li bee a ni taɣi li a ʒiɛmani. M ba Tindana ka di taɣi ka ti kpe ya ni zuɣu shɛli din ku muɣisi ti ya ŋɔ. Ai, di ku tooi taɣi. To di zuɣu din beni m-bala. Di zuɣu naa lihimi di ninni. Ka ti vuligi sangali maa ka paɣ ni bia kam nyɛ n-ye vuhi ya ŋɔ, ka chɛ ti zɔri gindi ya ŋɔ pam. Di dabisili maa paliya. Zuŋɔ n-nyɛ ti biɛɣu maa kpaliŋkpaa. Ka n zaŋ ba na ni bɛ ti chɛbisi a bɛ kpaliŋkpaa chɛbisigu din nyɛ bɛ dunia bahigu. Ka ti zaŋ ba chaŋ ti deei m-pali alikauli shɛli ti zaa ni mi maa. Yaannim niŋ li ka zali ti, ka ti banim niŋ li ka zali ti. Naa, n ku tooi zaɣisi li, a gba mi ku tooi zaɣisi li. Din beni m-bala. Naam, ka daa dihi tabili ni a dii ŋɔ. Qatar m bihi nyɛ Kpaduɣusi tɔɣim maa o daa yɛli ma binshɛɣu kam din beni. Dinzuɣu din mi kana ti zani ŋɔ maa n tiɛha zaligu n-nyɛ li. N ka ni yɛn niŋ shɛm di garila ti zaa yaa maa. Kɔbiri. Nana. Talibu ka lady tum baba ka yiri maa beni. Talibu ka lady tum baba ka yiri maa beni. N ʒi ka mali ba shɛli polo pahi a zuɣu baba. M bi mi ka m mali ma shɛli polo pahi m ma zuɣu m baaba. A yɛli ni pa bia m baaba ka ya ka n lee yina m bɔra mi biɛkulo m baaba ka a yɛli ma ni a bi mi ka daa lan lɛbila sochira booli m ba ye ka sokam maanda. Nir yi ʒi a ni yi shɛli na, a ni wula m-baŋ daaŋkun shɛli. N di mi la ni yi shɛli na, mana m-baŋ ni yɛn kuli shɛli polo. M ya polo ka n tuugi ka yɛn baŋ ni luri shɛli yaa. N ya polo ka n tuugi ka yɛn baŋ ni luri shɛli yaa. Ni daa ʒin lambila ni ni baŋ baŋ o di lee so. Ni daa ʒin lamba n daa malila suhupiɛlli saha shɛli kam. Zuŋɔ ka m baŋ n lamba ka di ti nyɛla fitina ka n ʒina ti zaŋ pari n tab zuɣu. M baŋ m ba ka baŋ m ma, m baŋ n tabiliŋga, n yɛrila nasara amaa fitina n-nyɛ li zunzuŋɔ. Mani ka tari bo ka lihi niŋ ka n zuŋɔ ti be shɛm. Mani ka tari bo ka lihi niŋ ka samli ŋɔ ti nyɛ n samyo. N yi di mi ni tuui shɛli polo mani naan baŋ n lu shiya. N yi di mi ni yina shɛli polo mani naan baŋ ni yɛn kuli shɛli yaa. Man di yi nyɛla ti ŋɔ dahalali, n nyɛ ti tiŋgbana ŋɔ dahalali yaa. Man di yi bi biɛhi yi ŋɔ, n nyɛ ti ya ŋɔ gumbindigu, ka pala gunsarigu, buɣili marichi fammayooi. Buɣili marichi fammaye. Mani ka tɛri n kumdi niŋda Buɣili marichi faamma bahi Di ʒinlaamba ka nyɛvili beni ni n ni baŋ ba ka nyɛvili yɛn yi ŋɔ A mi dini n-lee so. N Duuma kpiɔŋlana, nyini ka n kumdi niŋda, nyini ka n fabindi tiri ya, a ko ka n suura. N nam ma bahi dunia na, di nyɛla ni yɛn doli so shɛli kpi m-bɔŋɔ. N Duuma, nyin deemi ma. M mi nyɛvili yi ka so nuu ni, n Duuma, nyini ka n kumdi niŋda, nyin wum ma n ni yɛn niŋ shɛm. Ka wula ka a gba niŋ ko nyɛ daam maa? Ai! Nyama, nyin zani ni labiya ti ni chani ka a mi doli ti maa, a nya ka so doli ti? Ya ŋɔ zaaha a ku nya ka so doli ti, di pa buɣ daba ŋɔ maa mini a tizɔhi maa, a nya so? To di zuɣu nyin zaashee m-bɔŋɔ, buɣili maa ni ka ti yɛn kpe maa, nyin labimi. A wumya? Di garila ti zaa yaa, ti yaannim niŋ li ka zali ti, di zuɣu kulima. Nyin labimi. Bia baba ka ya kan leeyina n bɔra mi biɛkulo baba ka yɛlima na bi mi ka daa lan lɛbila sochira booli m ba ye ka sokam maanda Nir yi ʒi a ni yi shɛli na, a ni wuli m-baŋ daaŋkun shɛli. N di mi la ni yi shɛli na, mana m-baŋ ni yɛn kuli shɛli polo. M ya polo ka n tuugi ka yɛn baŋ ni luri shɛli yaa. N ya polo ka n tuugi ka yɛn baŋ ni luri shɛli yaa. Ni daa ʒin lambila ni ni baŋ baŋ o di lee so. Ni daa ʒin lamba n daa malila suhupiɛlli saha shɛli kam. Zuŋɔ ka n baŋ n lamba ka di ti nyɛla fitina ka n ʒina ti zaŋ.